temnaḍin n ugafa n tmurt n Lɛiraq ɣer tama n Kurdistan, imi taṣebḥit n wass-agi i yebda yiwen wafran ilmend n timunent neɣ référendum d'indépendance n temnaḍt n Kurdistan, ladɣa di tamiwin i yellan, nniɣ-d, ɣer tlisa akked Iran, d kra n imeḍqan nniḍen ar tlisa akked tmurt n Ṭurk. Nettwali di tugna-agi Masɛud Barzani, d amezwaru i iruḥen ɣer lbirwat-agi n tefranin, anda i d-ssawlen i uɣref akurdi i wakken ad d-inin ih i tuffɣa-nsen ɣef Lɛiraq, ad awin timunent, ad awin l'indépendance d tamurt weḥd-sen. Si tama nniḍen daɣen, wid ad d-inin ala. Ɣef wayagi ad d-smektiɣ kan lḥukuma i yellan di Beɣdad ur sen-yeɛǧib ara lḥal, maca ulac d acu yellan gar ifassen-nsen, acku tamnaḍt-agi n Kurdistan acḥal ayagi tura nettat tella tesɛa uɣur-s timanit, tesseddu lumuṛ-ines s yiman-is, tesɛa aselway-ines Mesɛud Barzani i d-nettwali dagi, sɛan lɛesker, iserdasen-nsen, Peshmerga d waṭas n yigrawliwen nniḍen, u anamek n udabu neɣ le système-nsen yemxalaf ɣef win yellan di Lɛiraq, niɣ d lǧiha n ugafa, temdinin n Sulaymaniya ɣer temnaḍt n Erbil, ɣer lǧiha n Duḥuq. Dɣa ɣef wayagi Iran tberreḥ-d ṣṣbeḥ-agi akken tegzem tilisa-ines mgal neɣ gar-as akked Lɛiraq ɣer lǧiha-agi n Kurdistan, imi tugad ma yella ad d-yeḍru kra neɣ kra. Ad d-smektiɣ kan, d lawan n leḥkem-nni n Ṣeddam Ḥusin, Ikurdiyen, lǧiha-agi n Sulaymaniya akked Erbil, d wid i yettwaḥeqren nezzeh. Amedya n wayagi, mi ten-wten s yiwen n lgaz mesmumen, u yessenger-iten di kra n tsaɛtin, igerdan, tilawin d yergazen, u yegla daɣen s iɣersiwen di temnaḍt-agi n Sulaymaniya aladɣa. Ad d-smektiɣ kan aṭas n wid i yugin ayagi, aladɣa tamurt n Legliz, adabu n tmurt n Ṭṭurk, win n tmurt n Surya n Baccar al-Assad, imi ugaden, ladɣa ma yella Ikurdiyen n Surya ad nadin ula d nitni ad awin timunent, Ikurdiyen n Ṭṭurk, arbaɛ n PKK, i yellan daɣen ttikin d werbaɛ-agi n Lɛiraq, wid yellan di Iran, annect-agi irkul nniɣ-d d ayen i izemren ad ibeddel di tkarḍa n temnaḍin-a n usammar alemmas, sya ɣer zdat, ladɣa Ikurdiyen n Surya i iǧehden nezzeh ar taggara-agi, ssawḍen s lǧehd meqqren ttnaɣen mgal Daɛec, waṭas n leslaḥ i ten-id-yewwḍen. Si tama nniḍen daɣen, arbaɛ n PKK i yettwaḥsaben d irebraben di tmurt n